Kæra samstarfsfólk, innilega velkomin á þennan upplýsingafund rektors sem með breyttu sniði núna vegna þess ástands sem við eigum við að etja á þessum tímapunkti. Og kynningin hér í dag, hún mun vera mörkuð af stöðunni eins og hún en ég mun í upphafi fara yfir svona nýliðna viðburði, bara mjög svona stutt yfir þá. Það miklu fleiri viðburðir sem væri hægt að fjalla en bara í ljósi ástandsins þá læt ég það nú bara bíða til seinni tíma. Síðan mun ég tala COVID-19 stöðuna hjá Háskóla Íslands og ýmsar aðgerðir sem við erum að hleypa af stokkunum og höfum verið að vinna með. Þá mun ég fara yfir nokkra fréttir frá fræðasviðunum sem einnig markast svolítið af COVID-19 og í lokin mun ég fara yfir það sem framundan. En þetta eins og ég sagði, þetta nýtt form á upplýsingafundi rektors og það sem við höfum hér sérstakt tækifæri til þess að koma með spurningar á meðan á fundinum stendur og þið sjáið þarna hægra megin á skjánum hjá okkur að það hægt að koma með spurningar. Þið sendið þær inn og við gerum ráð fyrir því að fundurinn verði búinn klukkan 12 og fram að því þá getum við farið yfir spurningar. Svo það verður leitast við að svara eins mörgum spurningum og hægt En ég vil líka nota tækifærið og þakka ykkur kærlega fyrir frábært starf við mjög erfiðar aðstæður. Það hefur verið tekið eftir því hvað Háskóli Íslands hefur staðið vel að öllu hér varðandi COVID-19 og viðbrögðin. Og það bara frábært starfsfólk sem hefur sinnt í og ég bara þakka kærlega fyrir. Og það yfir 200 manns á þessum fundi og ég bara þakka líka fyrir. Það mjög gaman að þið skulið vera hér í dag. Og þá bara sný ég mér að kynningunni. Fyrst nýliðni viðburðir eins og ég nefndi og mig langar aðeins að ræða hér 90-ársafmæli Vigdísar Finnbogadóttur sem var 15. apríl síðastliðinn. Vigdís einstakur hollvinur Háskóla Íslands og velunari og hefur hjálpað okkur mikið í gegnum tíðina. Og Háskóli Íslands, Íslensk stjórnvöld, stofnun Vigdísar Finnbogadóttur, Reykjavíkurborg og fleiri hafðu áformað að vera með mjög glæsilega hátíð í tilefni afmælisins. Því miður vegna ástandsins var ekki hægt að hafa þessa hátíð eins og tilstóð í Háskólabíói. En það var sérstakur sjónvarpsþáttur sem var í RÚV að kvöldi 15. apríl og tókst mjög vel að mínu mati. En við sáum ýmislegt sem gerðist fleira og kom reyndar fram í þessum fundi að það voru í fyrsta skipti veitt Vigdísarverðlaunin sem verða núna veitt árlega og að verðlaununum standa Íslensk stjórnvöld, Háskóli Íslands og stofnun Vigdísar Finnbogadóttur og Jónhard Mikkelsen, fræðimaður frá Færeyjum og góðgefandi og þýðandi, hlaut þessi verðlaun að þessu sinni í fyrsta skipti og einstaklega vel að þeim komin og ég var líka mjög ánægð með að sjá viðbrögðin við þessum verðlaunum að þau skyldu einmitt fara til þessa manns í Færeyjum. En á næstunni þá semst á næstu árum mun verða þessi verðlaun veitt áfram og þau verða veitt semst árlega og þetta eru verðlaun fyrir menningarstarf og sérstaklega tungumál og þau verða veitt árlega og þá verður það eftir tilnefningum. En valnefndin hér var skipuð Guðmundi Hálfdánarsyni, forseta hugvísindasviðs sem var formaður og Auði Hauksdóttur, prófessor dönsku, fyrir hönd stofnunar Vigdísar Finnbogadóttur og Sveini Einarsyni fyrrverandi þjóðleikhússtjóra fyrir hönd íslenskra stjórnvalda. Svo þetta var viðburður sem gekk mjög vel og verður gaman að fylgjast með þessu í framhaldinu. Síðan var daginn áður en Vigdís átti afmæli, sem 14. apríl, þá var tilkynnt að það hefði verið stofnað þverfræðilegt danskt-íslenskt rannsóknarsetur hafið, loftslag og samfélag. Og þetta var gert í tilefni af 90 ára afmæli Vigdísar og 80 ára afmæli Margrétar Danadrottningar sem var 2 dögum síðar.
og þetta mikil lyftistöng fyrir samstarf Íslendinga og Dana. Það stofnframlag frá Carlsbergsjóðnum upp á 500 milljónir króna, Íslenska ríkinu upp á 140 milljónir og rannsóknarsjóði sem vistaður hjá Rannís upp á 100 milljónir. Og aðsetur setursins verður við Háskóla Íslands og Kaupmannahafnarháskóla og það verður mjög gaman að sjá hver þróunin verður hér. Þetta mikilvæg viðfangsefni og Carlsbergsjóðurinn kemur þarna með glæsilegt framlag. En myndin af Vigdísi og Margréti, hún tekin 1. desember 2018 á fullveldisafmælinu, en það var einmitt á þeim tíma sem Carlsbergsjóðurinn kom með styrki til 2 nýdoktora. Það var bara hluti af hátíðarhöldunum og ég vil þakka sérstaklega Auði Hauksdóttur prófessor fyrir hennar frábæra starf við undirbúning alls þessa, skiptir verulegu máli. Síðan einn mikilvægur viðburður í háskólasamfélaginu að Stefán Hrafn Jónsson, prófessor og deildarforseti félagsfræði, mannfræði og þjóðfræði deildar hefur verið ráðinn nýr forseti félagsvísindasviðs og hann tekur við að Daða Má Kristóferssyni 1. júlí næstkomandi. Stefán hefur langa reynslu hér innan Háskóla Íslands sem prófessor og deildarforseti núna síðastliðin 2 ár og sat í háskólaráði í 4 ár og ég óska honum velfarnaðar og býð hann velkominn. En þá það COVID-19 og þessi mynd sem hér af háskólatarki svolítið tákgræn fyrir stöðuna. Þarna bara hreinlega ekkert að gerast, ekki þetta mannlíf sem við eigum svo mikið að venjast hér. En það hefur margt gerst og við höfum tekið á málinu af eins mikilli festu og við höfum getað. Neyðarstjórn Háskóla Íslands sem var stofnuð fyrir nokkrum árum, hún hefur verið virk frá febrúar og það var gerð viðbragðsáætlun að frumkvæði öryggisnefndar undir forystu Sveinbjörns Gissurarsonar prófessors og Sveinbjörn og fleiri kom að máli við mig í lok janúar að það væri nauðsynlegt að gera viðbragðsáætlun og hún var bara tilbúin af hendi öryggisnefndar miðjan febrúar og þetta var gríðarlega mikilvægt skref í því að taka á málum. Og neyðarstjórnin hefur síðan komið inn í málið og hún hefur fundað 5 sinnum í viku svona í byrjun, en nú á síðustu vikum hefur hún fundað 3 og ég held núna bara takturinn verði 1 sinni vikulega á miðvikudögum. En hún hefur svona afgreitt mál og það hefur verið mikill stuðningur af neyðarstjórn við þessa erfiðu tíma. Upplýsingamiðlun til starfsfólks og nemenda hefur verið gríðarlega mikilvæg á þessum tíma. Við höfum verið með sérstaka COVID-síðu á hi.is og hún bæði á íslensku og ensku og ég hef leitast við að senda starfsfólki og stúdentum upplýsingar í byrjun daglega en nú höfum við líka aðeins hægt þar á, bara til þess að tryggja það að upplýsingar berist en það sé ekki of mikið af þeim og við setjum nýjar upplýsingar inn á síður leið og þær berast. En ef við förum aðeins svona yfir hvernig þetta gerðist, þá var neyðarstigi lýst yfir á Íslandi 7. mars og það var nú reyndar háskólaráðsfundur þann daginn og við vorum að velta þessu fyrir okkur hvert framhaldið væri en síðan bara á miðjum fundi þá kemur að neyðarstigi hafi lýst yfir. Öryggisnefnd kom strax saman í kjölfar fundarins kl. 16:15 þennan dag og fyrsta ákvörðun hennar var að draga Háskóla Íslands út af námskynningu á Akureyri sem átti að halda 7. mars og það var gert og hún var blásin af og ég held að það hefði verið mjög mikilvægt skref. Okkar námskynning hér var haldin viku áður en þá var ekki staðan eins og hún var þarna 7. mars. Síðan var samkomubann sett á 16. mars og niðurstaðan var, bara samkvæmt ákvörðun stjórnvalda, að það yrði engin kennsla í húsveggjum Háskóla Íslands og við vorum viðbúin að koma á rafrænni kennslu samkvæmt þeirri viðbragðsáætlun sem við höfum og það var unnið að þessu náið með fræðasviðum, deildum og náttúrulega einstökum kennarum sem eru gríðarlega mikilvægir í öllu þessu bara til þess að það gangi upp.
Og ég vil segja það að við vorum að mörguleyti betur undirbúin en kannski fyrir nokkrum árum vegna þess að við höfum verið að rafvæða kennsluna að mikilli festu samkvæmt á stefnu okkar og bara þeirri tækniþróun sem nauðsynlegt að hafa í háskólum og það skipti verulegu máli til þess að hægt væri að koma kennslunni inn á netið á rafrænan hátt. Og megin svona línan sem við unnum eftir var að ljúka misserinn og námsmati með eins eðlilegum hætti og hægt var. En við vissum að þetta voru, svo bara noti þann frasa sem mikið notaður, fordæmalausir tímar og það þurfti virkilega að hugsa að fólk áttum sárt að binda að mikil skjálfti hjá mörgum, nemendur voru óöruggir og þetta var bara mjög erfitt mál. En neyðarstjórnin vann þannig að vikuna 9. til 13. mars sem var þá á undan samkomubanninu var unnið að því að búa okkur undir að öll kennsla yrði rafræn. Síðan í vikunni þar á eftir að samkomulagið sem sagt var búið að taka gildi með þá 100 manna hópum en það var búið að segja að öll kennsla í skólanum geti ekki verið sem sagt í húsakynnum hans að tryggja það að kennslan gengi upp á rafrænan hátt í öllum deildum og fræðasviðum og síðan vikan þar á eftir fór í að útfæra námsmat. Það var alveg ljóst að það þyrfti að endurskoða námsmat víða og aðstæður eru náttúrulega í mismunandi deildum og mismunandi greinum og þar fram til götunum ólíkar og við erum með verklegt nám, við erum með símat, það þurfti að skoða vægi lokaprófa og eðli námsefnis svo að Háskóli Íslands þurfti bara virkilega að fara ofan í þetta og það var engin svona sérstök einföld lausn valin við þetta. Og niðurstaðan var eiginlega bara samkvæmt samráði forseta fræðasviðs og neyðarstjórnar að kennarar og náttúrulega kennslusviðs kennarar myndu velja þá leið í námsmati sem best hentar hverju námskeiði innan setts ramma. Og úrræðin voru ýmist, það voru heimapróf og rafræn próf í Inspera og verkefni og ritgerðir og margt sem kom til greina að gera. En margir ákváðu að framkvæma þessi úrræði til að mynda varandi heimapróf og hafa þau á sama tíma og auglýst próf voru samkvæmt próftöflu. En þetta var í raun valkvætt en hentar nemendum vel vegna þess að það var búið að tryggja það að það yrði ekki einhvers konar árekstrar. Og markmiðið hjá okkur var að bara eyða óvissu, bæði gagnvart þá kennurum og nemendum og hafa þetta ekki þannig að þetta yrði mjög íþyngjandi fyrir nemendur. Þetta aðstæður mjög erfiðar. Og við reyndum að hafa eins og ég sagði áðan námsmat og kennslu eins með eðlilegum hætti og hægt var en við lögðum líka mikla áherslu á að tryggja gæði. Og ég vil segja hér að þetta hefur held ég bara tekist mjög vel og við höfum fengið mjög jákvæð viðbrögð úr samfélaginu gagnvart þessu og Stúdentaráð hefur núna nýlega til að mynda verið með könnun á því hvernig hefur tekist til hjá háskólanum og með námsmatið og það eru svona 85% nemenda sem eru ánægð með hvernig hefur að þessu verið staðið og það er bara mjög glæsilegt að svo hátt sé hlutfallið og við líka nefna að hér eru margir skiptinemar og hluti þeirra fór heim helmingur en hluti hér og þeir sem fóru heim eru margir að taka rafræn próf en þeir eru líka mjög ánægðir með hvernig að þessu hefur verið staðið og það er bara svipað hlutfall og skrifstofa alþjóðasamskipta hefur staðið sig einstaklega vel og þessi skiptinemar eru mjög ánægðir með hana. Svo þetta eru bara mjög jákvæð skilaboð sem við erum að fá. En það voru svona ýmis atriði sem við breyttum í sjálfu sér bara til þess að létta á nemendum við þessar erfiðu aðstæður. Reglur tvífall, þær gilda ekki á þessu misseri. Nemendur sem standast námsmat í námskeiði geta sótt til kennslusviðs að fá loka einhver breytt í staðið án einhvernar og þetta gildir til 1. júlí eða út þetta háskólaár. Síðan sérreglur einstakra deildar að nemendur þurfa að ná lágmarkseinkunn í lokaprófi námskeiðs þar sem það er einn af matsþáttunum. Þær munu ekki gilda og þetta þýðir bara vægi allra námsþátta er metið saman sem er vegnu meðaltali svo að lokapróf er ekki það sem nemendur þurfa nauðsynlega að ná
og síðan var tryggt að nemendur geti þreytt sjúkra og endurtökupróf samkvæmt reglum Háskóla Íslands bæði fyrir þetta vormisseri og síðastliðið haustmisseri. Og eitt til viðbótar var að frestur til að skrá sig í námskeið var færður aftur. Hann var færður til dagsins í dag og skilafrestur á lokaritgerðum var framlengdur 1 viku, bæði þá í grunnnámi og meistaranámi. Síðan höfum við unnið með stjórnvöldum mjög náið og það var beiðni frá stjórnvöldum að færa til skráningafresti. Varðandi framhaldsnám var hann framlengdur til 20. maí, varðandi grunnnám var hann framlengdur til 15. júní, 10 daga frá 5. júní. Og síðan hefur verið haldið á vegum fræðasviða og miklum miðlægum stuðningi þar með markaðs- og samskiptasviðs hafa verið haldnar fjarkynningar á framhaldsnámi. Og þær eru í gangi. Í dag verkfræði- og náttúruvísindasvið með sínar fjarkynningar en hugvísindasvið á morgun, að öðru leyti þessu lokið og þetta hefur tekist einstaklega vel. Við hefur verið mjög vel sótt einstakar fjarkynningar og síðan fara þær á netið og eru þar áfram og þetta algjörlega til fyrirmyndar og eitthvað held ég sem við getum notað svona til frambúðar. Það ýmislegt sem kemur í ljós við þessar aðstæður sem getur nýst okkur og við munum síðan geta notað til frambúðar. Og síðan núna upp úr miðjum maí verið að undirbúa fjarkynningar á grunnnámi og gerir ég fastlega ráð fyrir því að það takist mjög vel. Varðandi starfsemina sjálfa, þá hefur henni verið haldið gangandi bara með það að leiðarljósi að lágmarka smithættu og ég held að það hefur bara tekist mjög vel. Stjórnsýslueiningar, bæði miðlægt og á fræðasviðum, þær nýta svokallað skiptifyrirkomulag, þannig að hluti hópa vinnur heima hverju sinni og þeir sem eru sérstaklega eru með undirliggjandi sjúkdóma og geta ekki komið á vinnustað, þeir vinna heima og reyndar svona í upphafi og hvatti ég líka bara fólk sem gat unnið heima að gera það. Stjórnendur fundar reglulega með starfsfólki þá í gegnum Teams og fundir í deildum og fræðasviðum hafa verið rafrænir. Við heldum líka rafrænan háskólaráðsfund, forsetafundir eða fundir með forsetum fræðasviða hafa verið haldnir á rafrænan hátt og hafa verið fleiri en venjulega bara til að tryggja það að við höldum vel á málum. Og svo vil ég líka nefna að það alveg til fyrirmyndar hvernig sérfræðingar Háskóla Íslands og einstakir nemendur og bara nemendahópar hafa verið mjög virkir í að takast á við þennan vanda sem við eigum við ETIA. Það var sérstök umfjöllun þetta í fréttabréfi Háskóla viðina sem kom 2. apríl og ég mun nefna suma af þeim atriðum hér þegar ég fer að tala hvað gerist á einstökum fræðasviðum eða að gerast. En þetta bara stórglæsilegt. Og það má til að mynda nefna spálíkan Háskóla Íslands þróun COVID-19 faraldursins sem Thor Aspelund og fleiri hafa staðið að og þetta alveg til fyrirmyndar. Brynjólfur Gauti Jónsson hefur stutt Thor og hann hefur líka verið í samstarfi, hann á heilbrigðisvísindasviði læknadeild en verið í samstarfi við til að mynda verkfræði- og náttúruvísindasvið. Svo þetta verkefni innan Háskóla Íslands. Þetta unnið í samstarfi við sóttvarnalækni og landlækni og það á vefsíðu heilbrigðisvísindastofnunar mjög fínar upplýsingar þetta spálíkan og gaman það að fara þar í gegn og sjá hversu vel hefur gengið með að spá fyrir þennan faraldur. En úr því ég nefndi sóttvarna og landlækna, þá eru vísindamenn Háskóla Íslands undir forystu Unnar Önnu Valdimarsdóttur og fleiri, þar á meðal Örnu Hauksdóttur, að undirbúa vísindarannsókn sem heitir Líðan þjóðar á tímum COVID-19. Og þetta fjölþjóðleg rannsókn og það mjög reyndur hópur sem stendur að henni og það verður opnað fyrir rannsóknina innan fárra daga. Og markmið að afla sem mestra þekkingar á áhrifum faraldursins á líðan og lífsgæði landsmanna til þess að geta bara áttað okkur á því hvernig við getum lært af þessu og brugðist við í framtíðinni. En við leggjum mikla áherslu á heilsu og vellíðan starfsfólks og nemenda og starfsmannasvið og mannauðsstjórar fræðasviða og stjórnendur
hafa gripið til fjölmargra aðgerða sem snúa að starfsfólki skólans og ég vil þakka starfsmannasviði sérstaklega fyrir þeirra vinnu. Og það skipuleg fræðsla til starfsfólks þá sem unnin af starfsmannasviði og upplýsingatæknisviði og það hafa komið póstar frá starfsmannasviði með upplýsingum þetta og þar á meðal eru upplýsingar til stjórnenda meðal annars fjarvinnu sem snýr að tæknilegum lausnum en ekki síður að stjórnun í fjarvinnu og þetta eins og ég nefndi áðan, þetta eitthvað sem við höfum mikið verið að nota og það að jafnaði funda þá í hópum einu sinni á dag og reynt að tryggja það að fólk sé virkt og það finni stuðning líka. Sumir eins og ég sagði get ekki komið á vinnustað, sumir kjósa að vinna heima en þetta hefur gengið mjög vel en við megum ekki gleyma því að það eru ýmsir sem eiga erfitt með að vinna heima, bæði þeir sem eiga sárt að binda og þeir sem eiga líka börn á leikskóla og grunnskóla aldrei, það erfitt að sinna þá vinnunni en bara þessi stuðningur getur hjálpað. Og það sérstakt svæði á Uglu sem starfsmannasvið hefur sett inn sem heitir vinnan á tímum COVID-19 og það uppfært reglulega einu sinni tvisvar á viku og þar eru upplýsingar ýmis mál sem snúa að fjarvinnu og ýmsu öðru. Síðan höfum við gert samning við fyrirtæki Auðnast og gerðum hann á síðasta ári sem veitir okkur trúnaðarlæknisþjónustu og heilsuverndarþjónustu og það þjónusta frá þeim í boði fyrir starfsfólk sem finnur fyrir vanlíðan og kvíða og ég hvet ykkur ef þetta tilvikið að hafa samband við Ernu Einarsdóttur á starfsmannasviði eða mannauðsstjóra fræðasviða og þá hægt að fá 15 mínútna fjarfundar viðtöl hjá Auðnast vegna COVID-19. Svo háskólaleikfimi, hún í boði og Guðbjörg Finnsdóttir hefur haldið áfram. Háskólaleikfimin hefur verið þrisvar í viku fyrir kalla og þrisvar í viku fyrir konur í hádeginu. En nú hún á hverjum degi kennd í gegnum Facebook af Guðbjörgu. Þetta eru frábæri tímar og ég mæli mjög með þeim og þetta eru 30 mínútna tímar hjá henni núna, eins og ég segi einu sinni á dag og þeir sem eru áhugasamir að taka þátt í þessu, ég hvet ykkur til að senda post á gfit@gfit.is. Þetta bara frábært að Háskóli Íslands skuli bjóða upp á þetta. Síðan gagnvart vellíðan nemenda, heilsu og vellíðan, þá úrræðum náms- og starfsráðgjafar fjölgað og náms- og starfsráðgjöf undir forystu Maríu Dóru Björnsdóttur hefur verið að standa sig frábærlega við þessar aðstæður og ég fekk einmitt skýrslu hvernig starf þeirra hefur verið. Það eru fjarviðtöl og sálfræðiþjónusta og námsráðgjöf og það svo margt sem þau eru með og líka netspjall og þessi bara sinnt einstaklega vel og ég þakka fyrir það. Síðan sálfræðiráðgjöf sálfræðinema á vegum sálfræðideildar, annað frábært verkefni sem hefur verið í gangi undir forystu Gunnars Hrafns Birgissonar á undanförnum árum. Það búið að auka sálfræðiráðgjöfina hér. Það eru 40 nemendur sem hafa komið til liðs við sálfræðiráðgjöfina á meistarastigi og þetta annað fyrirmyndarverkefni. Síðan frá nemendahliðinni þá Hugrún, geðfræðsluráðgjöf sem hefur þessa vefsíðu sem sýnd þarna. Hún hefur aukið þjónustu sína og með þjónustu í ýmis konar ráð á þessari vefsíðu fyrir nemendur og þar til að mynda varandi nemendur með fjölskyldu og þess aftar sem hópur sem við þurfum að huga vel að. Og þá komum við að því að ég vil bara segja að aðstoð þjónustu kennara og skrifstofa fræðasviða gagnvart nemendum ómetanleg. Og það ekki hægt að eiginlega draga fjöður yfir það. Þegar maður horfir á hvernig staðið hefur verið að þessum hlutum hér í Háskóla Íslands, þá þetta alveg einstakt. Kennarar fengu bara með mjög litlum fyrirvara. Þau skilaboð þurftu að setja alla kennslu á netið, þurftu síðan að breyta námsmati, þurftu að endurraða í kennslunni og allir sem einn brugðust einstaklega við og ég vil bara þakka fyrir þetta. Þetta bara frábær samtakamáttur hér í okkar samfélagi.
og innilega þakkir. En það ýmislegt svona sem í bígerð og það núna samráðshópur varðandi heilsu og vellíðan sem núna virkjaður og það á vegum starfsmannasviðs með þátttöku markaðs- og samskiptasviðs, kennslusviðs og síðan framkvæmda- og tæknisviðs og rektorskrifstofu og stúdentaráðs. Og þessi hópur mun koma með tillögur hvernig hægt að huga enn betur að heilsu, vellíðan og virkni stúdenta og starfsfólk Háskóla Íslands á þessum óvissu tímum. Og það aukinn stuðningur fyrirhugað við stjórnendur meðal annars með tímsfundum, námskeiðum og þess háttar. Og það verður góðum dæmum deilt fljótlega varðandi þetta. Það verður hugað sérstaklega að því að létta álagi á fólki þar sem álagið mikið og virkja aðra sem ekki eins mikið álag á. Það mjög mikilvægt að við reynum að leysa málin saman og síðan mun fræðsla til starfsfólks halda áfram á fjarfundum. En ég hvet ykkur eindregið til að senda okkur ábendingar hvað við getum gert betur inn á netfang rektors, rektor@hi.is. Við tökum öllum ábendingum fagnandi. Og það fleiri leiðir, Facebook síða rektors og fleira, en ég hvet ykkur eindregið til þess að láta okkur vita. En ef við horfum núna fram á veginn, þá búið að framlengja samkomubanni til 4. maí af heilbrigðisráðherra og síðan stendur til að aflétta í skrefum. Og það ýmislegt sem við þurfum að huga að, en við þurfum alltaf að passa okkur á því að fylgja áfram varúðarreglum varðandi handþvott, þrif og 2 metra fjarlægð. Við gerum ráð fyrir því að halda áfram núna eftir 4. maí á svipaðan hátt og áður, hvað það varðar að nú frá 16. mars voru hópar samkomubann upp á 100, nú verður samkomubann upp á 50. En það sem breytist að Háskóli Íslands verður opinn fyrir nemendum og þetta tiltölulega flókið verkefni sem við þurfum að sinna og það verið að vinna því í stjórnsýslunni. Hvernig við skilgreinum hvað rými, hvernig við getum unnið við þessar aðstæður. Og ég vil nefna sérstaklega að nú náttúrulega þegar kennsla að verða lokið núna og próf að byrja á föstudaginn, þá meira rými og mögulega hægt að endurraða miðað við það, en við gerum svona samt áfram ráð fyrir því að vera skipt í vaktir í hópvinnurýmum en neyðarstjórnin og stjórnsýslan að vinna þessu. En það ýmis atriði sem við þurfum að skoða sérstaklega til að mynda lesaðstöðu fyrir nemendur. Nemendur kvarta sáran yfir því að hafa ekki komist inn í skólan og óska eftir lesaðstöðu í prófum og það þarf að skilgreina það sérstaklega miðað við þessa 2 metra fjarlægð og 50 manns í rými. Það verið að skoða sumarnám, það ósk ráðherra sérstaklega að Háskóli Íslands bjóði upp á sumarnám og við munum skoða það sérstaklega og það hefur verið til skoðunar á fræðasviðum og í deildum hvað hægt að bjóða upp á. Við leggjum mikla áherslu á það að það sé ekki mjög mikið álag til viðbótar við það sem við höfum, það verður mjög erfitt. En það líka mögulega hægt að nota ýmis netnámskeið, svo við erum bara að vinna í þessu. Síðan sumarstörf fyrir nemendur, Nýsköpunarsjóður námsmanna hefur auglýst aftur núna sumarstörf og síðan möguleiki að Háskóli Íslands geti boðið fleiri sumarstörf, við erum bara að skoða þetta og nemendur fagna því og nemendur óska samkvæmt könnun stúdentaráðs frekar eftir sumarstörfum heldur en sumarnámi og við buðum upp á sumarnám 2009. Það tókst ekki eins vel og við töldum að ætti að gera og þess vegna höfum við áhyggjur af því að það sé boðið upp á það í mjög miklu magni og íþyngjandi en þetta samt til skoðunar. Síðan þarf að huga að skipulagi starfseminar á komandi haustmisseri. Það hluti sem framundan. Og það ekki alveg ljóst hver staðan verður þá, en við þurfum eiginlega að hugsa þetta allt út, vera viðbúin því ef faraldurinn heldur áfram. Og margir háskólar erlendis að huga því að vera rafrænir fram á bara næsta ár, en við erum nú ekki komið þangað, við þurfum bara að vera með þetta algjörlega kortlagt og halda áfram að huga þessu. Síðan varðandi atvinnuleysi, það komið mikið atvinnuleysi í íslensku samfélagi og við vitum að það verður mikið á komandi mánuðum
og þess vegna til að draga úr nákvæðum áhrifum atvinnulífsins gæti Háskóli Íslands mögulega tekið við stórum hópi nemenda sem verður fyrir atvinnumissi, það möguleiki. En við þurfum bara að tryggja það að þetta verði ekki of mikið álag og þetta getur með stuðningi stjórnvalda hjálpa okkur mögulega, fjárhagslega og þannig gætum við tekið við fleiri nemendum. En við þurfum að skoða þetta jákvæð aðgerð fyrir samfélagið og þetta gæti verið mikil jákvæð áhrif. En við þurfum að huga að ýmsu. Álagið sem mun myndast, það má ekki hafa mikil neikvæð áhrif á starfsemi Háskóla Íslands. Svo við erum algjörlega á varðbergi gagnvart því. Við viljum mæta stöðunni þannig að þetta samræmist þörfum Háskóla Íslands, fræðasviðum og deildum. Við viljum líka náttúrulega námið mæti þörfum þeirra nemenda sem mögulega koma og úrræðin sem boðið verði upp á nýtist íslensku samfélagi sem best. Og ég vil nefna að Háskóli Íslands opnaði dyr sínar áramótin 2008-2009 og það var mikil nemendafjölgun en við þurfum að læra þeirri reynslu og tryggja það að við komum vel út úr þessu líka, þetta verði ekki of mikið álag á einstakar einingar. Og það þarf að skoða til að mynda hvernig þetta skipuleggja undirbúning þannig að nýnemar sem hugsanlega hafa ekki verið í námi nokkuð skeið ættu auðveldara með að hefja nám, það hluti sem þarf að spá í og síðan hvort ætti að setja vefnámskeið í vor og sumar til undirbúnings. Og við erum aðilar að edX og við erum með edX Edge sem eitthvað sem við getum boðið upp á hér hjá HÍ og síðan mögulegt að vinna með Keili varðandi háskólabrú og við erum að skoða það varðandi undirbúning til háskólanáms og þetta allt í skoðun. En þetta það sem ég vildi segja COVID-19 miðlægt en það margt fleira sem má segja. Og nú ætlum við aðeins að fara yfir svona fréttir frá fræðasviðunum og þar verður aftur stiklað á stóru og hérna hópur deildarforsta og fræðasviðsforsta frá síðustu brautskráningu í Laugardalshöll, aðeins fjalla það. En ef við byrjum á félagsvísindasviði þá hefur félagsvísindastofnun kannað afstöðu Íslendinga til ýmissa mála tengdum COVID-19 faraldrinum og þetta á vefsíðu félagsvísindastofnunar og mjög áhugavert að sjá þetta mælt sem sagt, við erum að skoða alla dagann í apríl hvernig afstaða Íslendinga breytist með tímanum og ég hvet ykkur til að kíkja á þetta, mjög áhugavert að skoða þetta líka eftir mismunandi bakgrunnsbreytum, kyni, aldri og menntun til að mynda og þetta mjög fróðlegt en við sjáum svona ef við horfum á grafið til dæmis varðandi meginniðurstöður að afstaðan svona jákvæðari núna gagnvart faraldrinum, sem sagt hvernig við komum út úr þessu, svo það ekki eins miklar áhyggjur eins og í upphafi mánaðar og það jákvætt. Síðan hefur félagsráðgjafardeild og velferðarsvið Reykjavíkurborgar verið í samvinnu sjálfboðastarf og hafa 35 félagsráðgjafanemar tekið þátt í því í verkefninu Spjöllum saman og þetta glæsilegt verkefni og við munum kynna það sérstaklega með frétt núna en þetta bara til fyrirmyndar félagsráðgjafardeild og nemendum hennar. Síðan hefur námsbraut í safnafræði haldið og netfundi fyrir starfsfólk safna til að ræða ástandið. Þetta náttúrulega erfitt hjá menningarstofnunum, þær flestar lokaðar og hvernig að bregðast við og þetta var vinsæll fundur sem var haldinn. Og síðan hefur Sigurjón B. Hafsteinsson, það voru 2 fundir ætla að segja, Sigurjón B. Hafsteinsson, prófessor í safnafræðum, fjallaði tilurð nýútkominnar bókar í ritstjórn hans, Saga listasafna á Íslandi, sem var að koma út, glæsilegt verk og það var á Zoom-fundi 8. apríl og það var vel sóttur og góðar umræður. Ef við förum yfir á heilbrigðisvísindasvið, eins og ég segi, þá stiklaði mjög á stóru. Heilbrigðisvísindasvið hefur aðstoðað smitrakningateymi almannavarna og sóttvarnalækni vegna COVID-19 eins og við komum inn á varðandi ýmislegt en það smitrakningateymi sem hérna mikilvægt og þar hafa nemendur hringt 2000 símtöl til fólks í sóttkví. Þetta hefur tekist mjög vel og hefur brýnt samfélagsverkefni
námstækifæri. Ég nefndi þetta líka með ráðgjöfina í klínískri sálfræði, þar hafa 40 meistaranemar tekið þátt. Ég nefndi með spálíkanið sem hefur verið mjög mikilvægt undir stjórn Thors Aspelunds og Brynjólfs Gauta Jónssonar. Og síðan foratugun á nýbyggingu heilbrigðissvið í fullum gangi og áformar að húsið verði risið 2025 og við höldum áfram á fullu varðandi þær fyrir áætlanir. Og síðan hefur verið mikil aukning í notkun Inspera, rafræna prófakerfisins og þátttaka í námskeiðum í upplýsingatækni og kennsluþróun á heilbrigðissviði. Og þetta eitt lykilþátturinn líka, hvað mörg Inspera próf og hvað fólk hefur tekið þeim fagnandi sem gerir okkur kleift að geta sinnt betur því að hafa prófin rafræn núna á þessu sinni. Og heilbrigðissvið hefur lagt ríka áherslu á þverfræðilegt samstarf og í miklu alþjóðlegu samstarfi varðandi það og heilbrigðisvísindastofnun sem núna 1 árs og við höfum aðeins beðið með að fagna því. Fyrst var það vont veður og nú það þessi faraldur en hún hefur tekið þátt í landskönnun á mataræði Íslendinga. Ég nefndi að hægt að nálgast COVID-19 tölfræðilíkanið og niðurstöðu þess á vefsíðu heilbrigðisvísindastofnunar. Og ég hef búin að nefna þetta með Jón Hart Mikkelsen og Vigdísarverðlaunin. Guðmundur Hálfdánason, forseti hugvísindasviðs, var formaður og Auður Hauksdóttir prófessor í nefndinni sem valdi. Og síðan var úthlutað í fyrsta sinn úr Menntasjóði hugvísindasviðs 13. mars. Og þessi sjóður eins og einstakir svona sjóðir á einstökum fræðasviðum myndaður með samruna nokkra minningasjóða tengdum fræðigreinum í hugvísindum og þetta bara í anda stefnu Háskóla Íslands að bjóða upp á það að nýta peningana betur í þágu doktorsnema og það eru 3 doktorsnemar sem fengu styrki úr sjóðnum núna og eru allir á lokastigum náms. Og það gaman þessi mynd sem við sjáum hún af sýningu Listasafns Háskóla Íslands sem því miður opnaði bara daginn áður en samkomubannið skall á og við þurfum að fresta því að fagna opnun sýningarinnar. Hún núna í mörgum byggingum háskólans alveg einstaklega velgert hjá Listasafninu og það verður gaman að njóta þess þegar skólinn verður opnaður að fullu. Það bara frábært starf að sjá. Menntavísindasvið hefur tekið mikilli festu á COVID-málum og það verið sett ný heimasíða bakhjarl.mentamiðja.is sem til þess að styðja við skóla- og frístundastarf á tímum samkomubanns og þetta hagnýtar greinar og hollráð fyrir foreldra og fagfólk nám, líðan og velferð barna og fjölskyldna. Þetta mjög flott síða og maður getur komist af henni inn á síðu sem heitir Heimilin og Háskólinn. Það foreldrafræðsla á netinu, skipulag í samstarfi við heimili og skóla. Við taldist til að það hefðu verið 6 viðburðir nú þegar, mjög glæsilegir og það 250 til 300 manns tekið þátt og það fjallað líðan og geðheilsu, samveru við leikskólabörn, leik og lærdóm, framhaldsskólanemann og svefn og heilsu. Og í dag klukkan 15 næsti viðburðurinn, Language and Learning during COVID-19 times og það fræðsla á ensku ætluð foreldrum og kennurum erlendra barna. Síðan eitt verkefni til viðbótar í samstarfi við Háskólann á Akureyri, Reykjavíkurborg og Menntamálastofnun, Kennarasamband Íslands og fleiri og það mentabúðir á netum, fjarkennslu og upplýsingatækni. Og það verið 2 viðburðir og það á 300 manns tekið þátt í þessu og þetta náttúrulega gríðarlega mikilvægt miðað við það árferði sem núna. Og svo það brottflugan, nýr samfélagssjóður nemenda sem núna í fyrsta skipti að fara að úthluta og það umsóknarfrestur framlengdur núna til 15. maí og verkefni þurfa að lúta umbótum á sviði uppeldis og menntunar og það skilyrði að þetta sé samstarfsverkefni nemenda og verði að vera lágmarki 4 í hverju teymi. Þetta mjög spennandi verkefni og ég fekk einmitt kynning á þess á menntavísindasviði núna fyrir jólin og mjög heillaður af því. Frá verkfræði á náttúruvísindasviði fréttir hér bara á stikli á stóru.
Og ég vildi nefna með menntavísindasvið, bara áður en ég fer yfir verka á náttúruvísindasvið, að undirbúningur nýbyggingar fyrir menntavísindasvið líka á fullu og við erum að vinna það með ráðuneytinu. En frá verka á náttúruvísindasvið að málþing til heiðurs Gísla Má Gíslasyni, prófessor í líffræði, var haldið 28. febrúar og tókst einstaklega vel. Brynhildur Davíðsdóttir, prófessor í umhverfis- og auðlindafræði, hefur verið skipuð í ráðgjafaráð skosku heimastjórnarinnar í efnahagsmálum og hún sérfræðingur þá í loftslagsmálum og orkuskiptum í þessu ráði, mjög glæsilegt. Varðandi jarðvísindin, þá hafa vísindamenn jarðvísindastofnunar og starfsfólk jarðvísindadeildar minnst þess nú að 10 ár eru liðin frá eldgosubrotunum á Fimmvörðuhálsi og í Eyjafjallajökli sem stoppuðu flugumferð tíma eins og hún stoppuð núna af COVID-19 faraldrinum, en það eru 10 ár liðin og margt gerst síðan. Síðan hafa Sæmundur Ari Halldórsson og Andri Stefánsson fengið nýja grein birta í Nature uppruna köfnunarefnis á jörðinni, mjög flott. Og Málstofa verkfræðistofnunar heldur áfram. Helmut Neukirchen, prófessor í tölvunarfræði, var með erindi núna í síðustu viku frá ofurtölvum til fergagna. Mjög áhugavert erindi hvernig ofurtölvur eru að breytast og það tókst mjög vel. Og að síðustu hér Magnús Tumi Guðmundsson, prófessor í jarðeðlisfræði og reyndar meðlimur í neyðarstjórn, mikilvægur þar, flutti fyrirlestur jarðfræði Íslands í beinni útsendingu á Facebook-síðunni Iceland Naturally í samstarfi aðalræðisskrifstofu Íslands í New York. En þetta var náttúrulega bara mjög stiklað á stóru hjá fræðasviðunum, en þetta glæsilegt starf og fræðasviðin hafa komið mjög vel inn í COVID-19 bæði náttúrulega með því að breyta starfi sínu og líka styðja við stjórnvöld og samfélagið. Ef við horfum aðeins fram á veginn aftur, varðandi dagsetningar og þess háttar, þá rafrænt háskólaþing fyrirhugað 5. júní 2020 og það verður með einfölduðu sniði núna í ljósi ástandsins, en ætlunin að kjósa 3 fulltrúa og 3 varafulltrúa háskólasamfélagsins í háskólaráð fyrir næsta tímabil ráðsins frá 1. júlí 2020 til 30. júní 2022. Og þetta verður rafrænt eins og ég sagði og það verður auglýst eftir framboðum og tilnefningum 3 vikum fyrir þingið. Þá það varðandi brautskráningu og þetta nú eitt af því sem við erum ekki alveg búin að leysa hvernig verður og við munum bara vinna í þessu áfram. Brautskráning kandídata verður í júní, hún verður áður en þessu háskólaári lýkur, en hún verður með breyttu sniði. Og eins og við sjáum á þessari frábæru mynd Kristins Ingvarssonar hvað mikil gleði sem felst í því að brautskrást og við þurfum að halda svolítið vel utan það núna þegar hlutirnir aðeins flóknari. Þetta hátíðadagur nemenda, vina og fjölskyldna og uppskeruhátíð okkar, svo við þurfum að finna leiðir til þess að þetta geti gengið. En eitt víst að handabönd verða ekki með sama sniði áður. Þetta önnur flott mynd frá Kristni frá síðustu brautskráningu í Laugardalshöll. Mikil gleði dagur. En síðan bara hérna í lokin nokkrir aðrir viðburðir, ársfundi Háskóla Íslands sem við héldum í fyrsta skipti að vori á síðasta ári, núna í langan tíma og honum verður frestað til haustsins, hefur verið þar náttúrulega undanförnum árum þar á undan. Háskóli unga fólksins fellur niður vegna ástandsins, háskóla lestinni frestað, það voru í það minnsta 4 heimsóknir þar bígerðar, það frestast í það minnsta til haustsins. Háskóli unga fólksins tekur við bara næsta ári þar bara 2021. Fundaröðin vinsæla háskólinn á heimsmarkmiðin, við erum búin að vera með 3 viðburði þar, 3 fundi, hún verður tekin aftur upp í haust og síðan var ýmsum ráðstefnum, þar á meðal hugvísindaþingi frestað til haustsins og ég vil nú nefna sérstaklega hugvísindaþing átti að vera helgina á undan því að samkomubann var sett á, en það var ákvörðun sviðsins og forseta þess að fresta og ég held að það hafi verið mjög góð ákvörðun í ljósi aðstæðna. Og síðan var áætlað að ytri matshópur sem tekur út Háskóla Íslands, hann kæmi hérna í fyrstu vikunni í apríl
lok mars, byrjun apríl, tæki út Háskóli Íslands, það búið að senda inn skýrslu starf skólans en þetta frestast til 7.-8. október og við erum bara viðbúin því. En ég þá búinn og nú komið að því að svara spurningum. Eyja Brynjarsdóttir, kærar þakkir fyrir spurningu og Eyja segir, ég var að sjá frétt að Háskólinn í Oslo sé farin að undirbúa sig fyrir rafræna kennslu nú í haust líka. Þetta eitthvað sem komið hefur til tals hjá Háskóla Íslands? Við höfum, svona eins og ég nefndi, við erum að búa okkur undir næsta haust, við erum ekki komin alveg þangað að fara að tala þetta en þetta fer svolítið mikið eftir því hvernig málin munu þróast. Svo að við erum ekki alveg, ég get ekki eiginlega svara þessu en ég held að við þurfum bara að vera viðbúin ef þetta gerist. Sumt sem hefur verið nefnt að faraldurinn, hann getur mögulega blossað upp aftur og það eitt en ég held að við þurfum að vera svona alveg viðbúin að þetta getur gerst og þetta svona eitt af því sem þarf að huga að. Kærar þakkir fyrir spurninguna, Eyja. Sigurbjörg Jóhannesdóttir segir, heyrði frá Landsbókasafninu í gær, þau ætla að opna 4. maí svo að einhverju koma til með að geta nýtt sér lesaðstöðuna þar. Það alveg frábært og þá það bara miða við þessi fjarlægðarmörk sem að ræða og hópastærðir. En það frábært fyrir nemendur á þessum tíma að það sé opnað í Landsbókasafninu. Fleiri spurningar? Alveg. Þær eru ekki, en þá bara þakka ykkur kærlega fyrir fundinn og það var líka gaman að heyra frá ykkur hvort að ykkur finnst þetta format eða þessi leið til að hafa upplýsingafundi rektors betri, eins og ég nefndi varðandi netfangið rektor@hi.is, við erum mjög viðbúin að taka við ábendingum, fögnum þeim, viljum stunda eins góða upplýsingamiðlun og hægt og náttúrulega heyra ykkar sjónarmið, það skiptir verulegu máli. En bara ég þakka ykkur, það ein Tóbi Vikström, það ein spurning í lokin, hversu seint getur háskólinn beðið með að tilkynna starfsemi fyrir haustan? Ég aftur get ekki beint svara því en við þyrftum nú að hafa svolítið svona breiðu línurnar myndi ég segja áður en þessu háskóla ári líkur. Svo að við höfum það í huga. Og hérna kemur Helga Ögmundardóttir. Ég tek undir þessa spurningum rafræna kennslu í haust. Eigum við sem erum að undirbúa kennslu haustsins að hafa þessi 2 form tilbúin, venjulegt form og svo rafrænt fjarkennslu. Vildi bara benda á að þetta töluverð vinna. Við vitum alveg af því og það kærar þakkir Helga Ögmundardóttir fyrir að nefna þetta. Við þurfum hreinlega bara að fara ofan í þetta. Við höfum eiginlega lagt aðal áherslu á þetta bæði að tryggja það að námsmat færi fram með dyggum stuðningi kennslusviðs. En þetta bara málefni sem við tökum vel á dagskrá og við heyrum að þetta liggur þungt hér á samfélaginu og við bara reynum að flýta þeirri vinnu eins og hægt Og við fylgjumst náttúrulega mjög vel með erlendum straumum. En ég þakka ykkur kærlega fyrir fundinn, bara frábært og bara gangi ykkur sem allra best.